Neli kevang ke mane bang aphan Songita Tissopi, Kabon Beypi asopi. Alangli sakori pithek forest along pusi kipu. Lasi neli bang pulo, nang la-an akethek pulote CM EM ta nangne ma nang pu neli arjulo. Arju pen neli bang kali he sakori kehang ke. Neli bong atum aphan, neli ong asopi atum aphan, neli ong asomar atum aphan si neli hangpilo. Hang, to alang bang thek, sakori pithek o, nelong vang o pulo, alangli bang netum aphan nanghanglo, apinu bang si nelitum aphan nangkehangche. Lasi chobai bo lake puta netum chiklo ejon alangphan porman la. Chobai, chobai. Anke lapen ta arjuje, alang ekdom vang phlut vang, mane phone nang call si poisa nangthon o. Chiklo ejon pen tame hopta isivet pen tame netum palonglok, palonglok. Koson pensi nangkepalong theklo o pu ne arjulo. Apot netum ke Guwahati damphlut damphlut si netum ke sakori kepalong. Ba nangkethek ta oi kopi ansetlo pulo ne bang arjulo. To, kosonlo mante, mo pachobai ri de, mo nangpachobaidet pulote nanghem vangphluji. Te kodaklo poisa nangkethon nangji pulo, bank along nangthon noi. Koson pensi nangkepi thek ma oi nang pulo, o neke bank along ta abai dolo, forest along ta abai dolo. Rat, kisuman amonit atum aphan pakoi do o, kepachobai lake. Netum along pen poisa ponvek, anpen a-Hemphu atum anta, la kehang atum anta, nangchidun-et, nangchethekdun long-et. Neke la-an si kangtonlo bong atum. Laso alam ke chobai. Alang ke enveklo. Alang ajoine ne hem ta bang de bong mar atum kopi asakori si kechokche reklo, kopi asakori si kechokche reklo. Lasi neli bang ke hemepi amonit. Neliphan ta nangkechongthui, ne ta upai avedetlo nangchongthui seta laso sopi kopulo mane poisa palongji pu ne ong asopo atum, ne ong asopi atum aphan ne adhok ke longle jorchot si ne kevoi nanglo. Lasi neke ajat ta chininelo CM sir ta laso sopi aphan mane nang-ingsai pidunvek nangpo. Kopulo mane neli ta inut mohila amonit keduk thektik. Anke neli ta party hoi asopi. Anke alang neliphan nangchongthui nangne. Apot lasi kadokave aphan lake patipon ang kesulile. Atumi asonson ke kopilo news kechipi nangji la. Kopi akam lo alang news kechipi nangji. Nangchonnoi alang dak. Non ma nangchonnoi nelo. Bojar vang o, nang bojar alongsi poisa ke-en mate vannoi laso poisa. Bang aphan pati biak karon ave. Hadak kepidam, hadak kepidam netum chinine. Alangsi poisa ke-en bo. Alang non amat chevan. Kopilo chepatu ada. Laso alam vannoi. Ne la-an si kangtonlo bong. Ke nelong ke, oi, pidam rarap sitame ne pina nangthengpo. Ne nepi nangthengpo. Laso poisa vannoi. Ne longle chejor nangsot si 4,80,000 ne tu-etlo. To, ne la-an tu-etlo apot non nang 10 lakh keplengple, 11,000 vetlo. Nang nangchipinoi. Ha sot pen ta pulo ne. Ha komatne ateron tho, komatne amonit tho, lahai ne nangchinidunde dei. Ne nangphansi nangchini. Apot nang bujinoi. Mo ne dereng keso apot apotlo, mo mohila along ke keduk atum along nangchongthui ri. Asonsi neli bang e pule he, bojai le he. An ke bojai pen. Ave. Ave la. Ako ke laso Songita Tissopi arideng masi pilo. Oh, poisa Songita ta. Tissopi alongsi pilo. Thekpik, repik, bojai le he. Bang ko-an bang do nanglitum chiyok do? Neli ke bang nerkep bak do. Neli ke chiyok. Permanent aphan bang kethom. Ke permanent aphan bang kethom ke alang 4-4 lakh nangji. Po mahajar ke 4-4 lakh pele koson pensi nangketang ipo o. Pu ne arjula. Masorul ke ko-an do o. Pulo masorul abang ke 2 lakh, 2 lakh to nangpalong pino de. Mo pachobai ri lahai atum ta bang chainong jorchot. Hidi paikas pichot, laso apotsi bang kepi. Bai, kopi ansetlo ma monit aphan kechongthui. Pu ta ne laphan bojai piklo sitame ne lam arjuje. Laso poisa ma. Laso poisa ke chuneng Durga Puja nanglele ako sok ke-e tangdet pen ahutlo. Alangphan. 1 bosor bobo no? 1 bosor ta keparlo. Alang thekpik pusi kepilo. Sitame alang ke neliphan nangchorsa si he, news light along ta alang nephan ajat alam ta nangpupe he. Sitame ne mohila atum aphan kejinso. Laso arleng pi ta he hodi. Poisa kepidun ajoine, apenan ta thi-etlo lake. Anke laso apenan thilot pulote lasonson arloso aphan le rapre pute komat aphanlo kerappo. La mathatha don atum. CM sir, ne nangliphan nangchiningrilo koson ma lason arleng pihai aphan jongsi apenan anta thi-etlo. Laso ajoine. Kopilo alang karbo ret ke la. Alang pherere de nangji, alang vang nangji dak. Kopilo alang non kechepatu ret ke. Kabon Beypi asopi nangchonvek o. Nangchon nangpo lake. Neke ajat ta chininelo, phreng nangchethonnoi, nangkepon kethekser mati. Nang komat asar pu netum nangchinine. Nangsi poisa pon mati, oi, vannoi. Nangchininelo. Lasi neli kangtonlo, lasi la bai do pachethan. Nelitum aphan la KSA along tame nelitum aphan nangsailo. Nangsai pensi mane neli ta mane chehang thekthedetlo. Chehang thekthe pensi neli KSA atum asar along damlo. Oi sar, nanglitum ahoi pen nelitum aphan nangraptha ba neliphan nangraptha pu alamsi neli pudamlo, amat sar atum ta neliphan nangraplo. Nanghangpilo lapen nelitum bangphli aphansi nangsailo. Bangphli pen nangsailo anke la Tissopi aphansi mane apoisa ke clear pidamlap, pidamlap ajatlo. Pidamlap pensi anke to pini pen ke ante Songita Tissopi ke la-an arni ke la-an chipi nangpo pusi hadak KSA hoi pen sita nelitum aphan nangpudunlo. Lapen pini pen ke alo clear tok-etlo apot nanglitum laso alam pen ke pressure chipiri non lapen Tissopi kepi nangchelen dana apot nanglitum nangchipi non pu ajatsi haladak mane all clear mane chethanlo hedi, chethan-et pen neli ta dojoilo, anke la-an dojoi pensi ako non laso news abangke ako mane klangthulong non abangke Chesong Rongpi tangho lapen Bijoy Bey sir latum ko-an nelitum aphan mane nangkerap laso aputhak mane nangkapangsamdunji mane lamsam pensi nelitum hangdambom sitame kroikredetlo lapen nelitum Bijoy Bey sir aphan ta nelitum che-request-lo lapensi nangrapdunlo lapen nelitum ta ako chehang damthubom ta nangpipedetlo. Pipedet ako nelitum hem ning phophe, neli hem asor pen banghini chehang dambom, chehang dambomlo, neli hem asor auto si sola. Sitame chehang ajo pherlo, chehang damlo, chehang nangpipedetlo anke neli hem asor bai laso pressure ajoine anke avedetlo non abangke. Ke neli ke osomar pen dochomlo. Anke non neli osomar aphan komatlo nanglangpi lang, ne hem asor ta avedetlo. Lasi CM sir aphansi choningrilo laso apoisa. Jat pen sitame nangpalongdunji aphansi ne bang choningrilo es. Anke forest asar abaideo ta neli ke chinine mati, mane asar natong pidamne alang abangke dak pen nang-enlo, ponlo, anke natong pidamne lai nelitum ta chinidunde. Tangka nang-envek abangke Sangita Tissopi henlo. Oh, lasi nang-enlo. Sangita Tissopi. Avelo. Kali, kaprek. Sangita Tissopi arideng si kepiveklo apoisa ta. Nanglitum along la tangka kipi ahut kopi pi? Oh, pi. Bang ko-an aphai pen lake? Atjon. Nojon, nojon, nojon. Nojon apharman si pidunlo. Neli hem asor pen ke 10 jonlo. 10 jon pensi 30 lakhs pilo. 30 lakhs pen ke alang non nangkepi nang ke 10 lakh 75 lo nangpi nang atha nangpidunlo. Lapen netum ta mane ela pilo, candidate atum aphan pilo. La-an abangke. La dulir kachetop abang mate do. Dulir do. Nangli abangke kopi a-post along pen la nangliphan ko-an la tangka nang-en ke? La neli abangke forest department along, forest guard pu ya le he. Anke lakh 4 neng pu ya lo. Anke lakh 3 kipi ahut abangke dulir chetop. Aphi la lakh 1 abangke la abangke chetokte la ata ahem si thondamlo, laso Sangita hem he. Arideng si piveklo poisa ta. Neli pai, neli po, anke neli methang dolo. La-anlo kedam apoisa thondam ta he. Neli abangke laso ta jalo. Pade ani kangsam nangthon pu jalo he. Ani kangsam mo chobai ma ahok ma mati nang he. Lason poisa kehang pasi kare. Te kodaklo nangphan nangkethon nangji poisa. O bank along. Hari nang bank along ta klem ma. O ne bank along ta bai dolo pu. Mo de o nang paitung aphan mo arjulonglok pulote mo chebong meme pu. Ne paitung lahai nangchinidunde ke. Alang ke pulo. Ante nangchinidunde pulote apai alang ahe, alangphan phone call bom, call bom le he. Laso phone ta alang nangdengdelo. Nangdengde ma netum ta poisa kipi kadokave anta netum ke damprung piprung. Kosonlo ma pu ta charjuprung. Ninve le poisa ta kipi ta kali. La candidate atum ta do-e. Apot mo nephan athik ave pu ma neke rong aso ma rong aso 20 toka adolil vanlok amat revenue pa, revenue he lason he, revenue dak pabon phlaplo, dak suhi nangpachetok unkurlo. Alang bang aphan ke kepakoi jong, alang poisa abang ke alang envek. Envek. Labang ke hakhi ta do-e. Alang. Arideng si pi. Alang ke bank along inut aparok do aphu phlu plar jai. Labang ke achar si nangnidun kongni. Sitame alang halaso aparok abang ke poisa ke nangthekdun longle. Alang along si doji. Apinu abang ke customer kiri abang lo, Indira Beypi pu. Lasi customer kiri abang lo. Amat ne bang ta dukvok amat. Oh, ahok bon putin kok amat ne ta sakuri long tanpo, latum aphan kipi ajoine ajoine nangphan kakejoilo nangkeduk ong pu amat ne bang ke. Akejoi kiluk ajoine amat ne bang ke, ne porial atum bang ke poisa pidun binlo. Amat non bang ke poisa chelongde. Ajar chelongde, kechepatulok la asopi. Kopilo alangtum news kechepi ke. Konat news light lo, laso adim along nang. Netum aphan nanghang nang ke. Alangpilo news kechepi dam nang. Laso adim along netum aphan nanghangvek nang.